Pêl-droed wedi bod yn bwysig yn Caernarfon ers blynyddoedd maith. Yn gynt, mae wedi bod yn Caernarfon Athletic, Caernarfon Wanderers, Caernarfon Ionopolis, i gyd cyn fod yn clwb pêl-droed Tref Caernarfon fel mae o wan. Pobl lleol oedd eisiau chwarae pêl-droed yma ac mi roedd rhywun caniatad iddyn nhw chwarae ar y cae yma. Dwi'n meddwl na ffarmwr oedd buodd o'n wreiddiol, ond brynodd rhywun o ac ers yr adag yna mond pêl-droed ceith i chwarae. Felly ceith y cae yma beth i redevelopio yn tai na'n byd gwirion fel yna. Dre cyffredin iawn, lot o bobl yma yn cefnogi'r tîm. Mae'n clwb wahanol i llefydd eraill. Dwi'n cofio colli gêm a pawb dal yn dathu ac cymryd y tîm a beth fel yna. Ond maen nhw jyst eisiau pobl troi fyny i Caernarfon a gwisgo'r crys a rhoi'r parch iddo fo. Ac os ydych chi'n neud hwnna, mae'r cefnogwyr yn hapus. So, mae'n fel teulu bach, da ni gyd yn Cymro. Da ni ddim bach fwy special, pawb yn siarad Cymraeg, mae'n neis i dod yma. Dwi'n meddwl am bod ni wedi bod tro gael pobl lleol yn chwarae. Mae hynna'n denu y pobl lleol i watsiad y clwb. Mae'n rhywbeth lle mae pobl yn yr ardal, dim jyst Caernarfon ac yr ardal o gwmpas, erioed wedi dod i'r ofal. Dros pwy Rhan o Caernarfon sa chi fynd i, da chi'n gweld, mae yna blant o bob man efo pêl wrth i traed. A mae'r pêl-droed yn golygu mor gymaint i blant Caernarfon de. Dwi'n meddwl y gwahaniaeth rhwng y clwb Rhan a'r clwb yn ôl yn y 30au pan ffurfwyd fel Caernarfon. Ar yr adag yna, oedd pob lleol yn dod i cefnogi y clwb. Dyddiau yma, mae pobl yn medru mynd i watsiad tîm y Manceinion, Lerpwl, Everton, Wrecsam, ac hefyd efo Sky Sports, BT Sports, lle yr adag yna, os oeddech chi eisiau gweld gêm o bêl-droed, yr ofal oedd y lle i ddod. Felly, oedd yna lot mwy o bobl yn dod i gefnogi adag yna, ond hyd yn oed deud hynna, mae Caernarfon dal i fod yn un o'r tîm sy'n cael ei cefnogi mwyaf yn y gyngred. Sa chi wedi cerdded drwy Caernarfon 10 mlynedd yn ôl, sa chi'n gweld plant mewn crysaf pêl-droed, Mae'r, Lerpwl, ond rwan, da chi'n gweld nhw yn kits Caernarfon, a maen nhw isio bod yn kits Caernarfon, a ma'n neis gweld gynnon ni academi da yn Caernarfon. Fi a criw eraill penderfynu mynd ymlaen a dechrau academi. Dechrau 4 tîm ehangu o flwyddyn i flwyddyn. A bellach rwan mae'n cael ei rhedeg yn academi llwyddiannus gan Dave. My name's Dave Kavanagh and I'm basically head of coaching at Caernarfon Town. So I'm responsible for the management of the academy. The 22 coaches and 11 teams that operate in the FAW licensed academy system. And it's basically driven from the grassroots system. So we look for players, we scout players from the grassroots system who come into Caernarfon Academy because that's where there's the national pathway, talent development pathway, which gets them through to the national team eventually. Mae Dave yn ei dandros o job yn dal yr academi at ei gilydd. Mae'r link da rhwng y clwb a'r academi. Mae'n cadw trefn ar bob dim. Rather ddysgu, da ni'n gweithio'n agos iawn hefo'r academi fel clwb hefyd. A dim jyst efo'r academi, ond efo'r strwythur merched sydd yn gysylltiedig â'r clwb. Mae'r North West Girls League yn cynnal i diwrnodiau ffinal yma ar yr ofal. So ar y dydd Sadwrn bydd League Cup Final under 12s, under 14s ac under 16s. Ac ar y dydd Sul fydd yna gwyl pêl-droed i tîmau dan 9, a dan 11, a dan 7 mewn neu dan 8. So hynna di'r ffordd da ni'n trio cadw chdi bach o cymdeithasu a link cymdeithasol efo'r gymuned mwy na dim, ond eto, mae yna link gymunedol yma heno, mae nhw yma pobl lleol, mae nhw gyd yn dod yma ar nos Wener, da ni wrth yn bodd o gêm ar nos Wener, achos da ni ddim yn erbyn Nanlla Fel, Llanberis, Newydd, Llanrug, Felinheli. Mae nhw gyd yn chwarae ar y dydd Sadwrn.
So games nos Wener, mae cefnogwyr o bob ardal o Gwynedd mwy na heb yn dod i cefnogi Caernarfon. Chos o dim jyst yn dan Caernarfon, mae am dan Gwynedd, yn enwedig gogledd Gwynedd. Mi oedd 2009 yn adag anodd iawn i'r clwb. Mi oedd y cadeirydd a'r bwrdd am blynyddoedd wedi bod yn rhoi dipyn go lew o bres i fewn i trio gael llwyddiant ar y cae, ond oeddan ni ddim yn gael llawer o hwyl â ni. Benderfynodd nhw i adael y clwb adag yna, a gynnon ni ryw fath o dyledion. Bob parch i'r cadeirydd, Mr Denham, mi nath o glirio'r dyledion i'r clwb gael symud ymlaen. A be nath ddigwydd yr adag yna, nath cefnogwyr dod i fewn fel aelodau o'r bwrdd ac tynnu at ei gilydd i symud y clwb yn ei blaen. Oedd y clwb yn 2009 newydd ddod allan o fod yn bankrupt. Ond am llawer o arian yma ac o'na criw o cefnogwyr wedi dod at ei gilydd i rhedeg y clwb. Yr her fwyaf nathon ni gwynebu'n 2009 oedd gorffen y tymor oherwydd do'n am arian yma. Oedd y cefnogaeth yn mynd i lawr hefyd. O gynnon ni 10 gem i chwarae mwyn peidio gael yn cicio allan o'r gyngrair. A dyna beth nathon ni. A wrth diolch i'r cefnogwyr nath ddod i chwarae i'r tîm ar y pryd. O'na ddim arian i dalu chwaraewyr, felly hogia lleol ddoth yn ôl i chwarae i'r clwb am ddim. Ac yn fanna mi ath y clwb o nerth i nerth. Oedd o'n broses hir, ond mi adeiladodd yr bwrdd ac yn diwedd mi gatho ni fynd yn ôl i'r uwch gynrer. Mae bob ceiniog dyn ni'n gael fel clwb i gyd yn dod i wneud trwy'r giat. Ac heb nhw, fysa Caernarfon ddim yn lleda ni wan. Mae yna lot o feddwl o'r clwb gen y busnesau sy'n cefnogi ni. A dwi'n siŵr sy'n nhw gyd yn licio reid mwy, ond mae'n anodd. Ers y dyddiau cynnar y clwb, dwi'n meddwl bod yna lot llai o bres yn yr ardal. Ar yr adag yna, hefo'r docs a bob dim dwi'n mynd yn ôl hyd yn oed yn y 70au, o gynnon ni sawl ffactri mowr yma. Felly, o'na lot fwy o arian i wario yn lleol, o'na lot fwy o sponsorship. Yr adag yna oedd y bod y directors i gyd yn rhoi pres i fewn i'r clwb. Dyddi yma, mae o'n cael ei rhedeg gyda volunteers. So mae yna wahaniaeth mowr o faint o arian oedd yn dod i fewn i'r clwb oherwydd faint o arian oedd o gwmpas yr ardal. Wel, lle reiti fel yma ydy supportio clwb pêl-droed Caernarfon ddim yn job hawdd. Am bob uchel, wyt ti'n mynd i gael 3 isel. Ond un peth ydy, mae'r pobl, y cefnogwyr, y cofia mi, dyn nhw byth yn stopio credu. Maen nhw'n credu yn y tîm, maen nhw'n credu yn y clwb. A dim ots, sa'n ni yn y uwch gynrer neu yn y gwylod, sa'n nhw dal i ddod trwy'r giatiau. Ac un peth da ni dal i wneud, da ni'n credu un diwrnod mi gawn ni mynd a chwarae yn Ewrop. Mae yna ddau atgof o ddim yn gret. A ddau yna oedd basically pryd nath ni giro'r tier 2, ond methu mynd i fyny oherwydd problemau efo'r trwydded. Ond yr un gweithio oedd cym nath ni colli i dre newydd ar yr ofal yn ystod Covid. Highest crowd ever to attend the ofal yn sefyll tu allan i'r cae. Oedden ni'n ganol lockdown, so oedd cefnogwyr ddim yn gael dod i fewn. I cynghorwyr, MPs, pawb trio gael cefnogwyr i fewn oherwydd safety, mwyn am byd arall. Oedd hi'n nuts, oedd hi'n what a day, ond yn anffodus gollio ni y gêm, ond oedd y dre'n bwngsian os yna. Dwi'n rhaid i gweld rwy'n yn colli a pawb mor agos, mor passionate, so we nearly did it, boys. Kind of small Caernarfon town was going to Europe. Caernarfon's different from other clubs because of its the Welsh language is its first language and its proud Welsh heritage. The club's got a strong link with the local community. It's probably the heart of the community. Does dim llawer o lefydd yn uwch gyngor Cymru lle ydych chi'n mynd lle maen nhw'n siarad Cymraeg ac felly mae'n neis clywed y Cymraeg ar y cae. Clwb mawr, ond bach ydyn ni in the grand scheme of things o ran budgets a falle ar atho dwi wedi egluro'n gynt, dyn ni'n dibynnol ar noddwyr a
y pobl yn dod trwy'r gats yna i ddod i gefnogi'r oge. Dwi'n byw yn lleol jyst 5 munud o cae, so pan oedden ni'n blant bach, oedden ni'n chwarae ar y cae, so da ni wedi tyfu fyny yma, so Caernarfon felly, supportio Caernarfon, so da ni wedi jyst cefnogi nhw erioed i ddweud. Mae'n glwb cymunedol fan, so mae'r cefnogwyr yn neud yr gwaith rownd y cae a pethau. Mae'n meddwl lot i'r cefnogwyr, i fi'n bersonol, dwi'n well gen i ddod i watchad Caernarfon a efo sy'n ôl yn mi, ydy ni mi, ond well gen i watchad non-league yn efe. Meddwl lot i fi. Mae'n dre agos, so mae'n bod tro rwy'n i siarad efo. Diolch necessarily amdan frustration am bêl-droed, mae'n medru fod yn problemau mae rwy'n yn gael adra yn ymwedig yn y cyfnod ni yn wan fel yn y byd gyfan. Mae'n bod tro rwy'n i siarad efo a mae'n eith rwy'n rhywbeth i rwy'n yn dre yma.